A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Se^kaa^li^yaa da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 14 yiemc. Se^kaa^li^yaa da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 14 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn nor, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng tengx porv mengh naaiv douc Ziouv nyei Ging-Sou oc. Bun yie mbuo lomh nzoih haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac lengc jeiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv diemx taaih, bun yie haih maaih waac haih porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Haaix norm dorngx aqc duqv porv mengh, haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, tov Singx Lingh gan tengx benx fin-saeng, tengx mienh muoz-doic haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv dongh Ziouv oix njaaux nyei dorngx oc. Yie mbuo laengz zingh meih, Ziouv aac. Tov meih korv-lienh yaac dorh yie mbuo hoqc hiuv naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se^kaa^li^yaa da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 14 yiemc. Yietc muonz hnangv Se^kaa^li^yaa buatc 10 nyungc laauc yaangh nyei sic. Ih zanc mbuo mangc taux nqa'haav laai wuov nyungc bun mbuo aengx daaux nqaang zaah mangc taux jiex daaih mbuo hoqc nyei maaih haaix nyungc. Da'yietv nyungc se geh maaz mienh souv jienv hepc nyei horngz, faanh ziqc liouh, ndiangx-lomc gu'nyuoz. Da'nyeic nyungc laauc yaangh nyei sic se biei norm jorng. Da'faam nyungc laauc yaangh sic se biei dauh zaangc mienh. Da'feix nyungc laauc yaangh nyei sic se nanv jienv ndorqc nyei hlaang nyei mienh. Da'hmz laauc yaangh nyei sic se Yo^su^waa nyei domh sai mienh caux Saadaan. Da'luoqc nyungc laauc yaangh nyei sic, guaax caux maaih siec bung nyei la'bieiv. Da'cietv nyungc nyei laauc yaangh sic se jiem dangh jaax caux i zungh ga'lanv ndiangx. Da'betv nyungc laauc yaangh nyei sic se sou-njunc ndaix. Da'juov nyungc se yiem norm ndaan wuov dauh m'sieqv dorn. Naaiv se nduoh nyungc jiex daaih nyei laauc yaangh sic. Ih zanc mbuo oix mangc taux da'ziepc wuov nyungc laauc yaangh nyei sic, se yiem biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie. Biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie laauc yaangh nyei sic. Se^kaa^li^yaa da'luoqc zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx cau hmien mangc buatc biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie yangh i norm mbong mbu'ndongx qangx cuotv daaih. Wuov deix mbong benx dongh sic mbong. Yie aengx cau hmien mangc, bun cing Se^kaa^li^yaa za'gengh buatc naaiv deix sic maiv zeiz mbeix mbeix fai mbeix buatc. I norm mbong mbu'ndongx qangx cuotv daaih. Wuov deix mbong benx dongh sic mbong. Gauh camv jiex porv mengh Ging-Sou nyei mienh lomh nzoih hnamv daaih, naaiv i norm mbong se Si^on Mbong caux Ga'lanv Mbong, dongh oix maaih biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie hitv yiem Kitc^lon Horngz. Buatc biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie yangh i norm mbong mbu'ndongx qangx daaih. Mbuo hnamv daaih zuqc zorqv maaz-cie nzaatv jienv maaz, yaac maaih mienh geh norm-norm maaz-cie. Mbuo doqc jienv mingh za'gengh buatc hnangv naaic. Biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie se haih biux mengh taux biei norm baamh gen nyei domh guoqv, dongh Tin-Hungh bun Ndaa^ni^en buatc laauc yaangh nyei sic. Yietc zungv se Janx nyei domh guoqv, yaac zuqc Tin-Hungh dingc zuiz nzengc mi'aqv. Zungv maaih sic cuotv daaih. Ei fiev jienv nyei nzaangc gorngv taux Ndaa^ni^en buatc laauc yaangh nyei sic mi'aqv. Naaiv deix biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie hec haic duqv benx naaiv nyungc sic. Mv baac yie hnamv daaih maaih naaiv deix biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie m'nziex benx laauc yaangh nyei sic, dongh Yo^han buatc yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux hoz nqaang nyei jauv. Ziux wuov nor, Laauc Yaangh da'luoqc zaang jiez gorn gorngv taux Yo^han buatc nyei laauc yaangh sic, domh naanc zingh nyei hnoi gorngv taux biei dauh geh maaz mienh. Laauc Yaangh Sou gorngv nyei caux yiem Se^kaa^li^yaa gorngv nyei biei norm mborqv jaax nyei maa-cie za'gengh fih hnangv haic. Yiem da'hmz zaang Laauc Yaangh nyei sic lengc jeiv gorngv taux dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Mv baac yiem naaiv da'luoqc zaang Tin-Hungh siemv Janx dongh zoux doqc hoic Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Naaiv bun cing maiv daan zinh ndaangc nyei zuiz mv baac hoz nqaang yaac zuqc dingc. Naaic se yiem wuov nzunc domh naanc zingh hnoi. Wuov deix mbong benx dongh siqv mbong. Naaiv deix mbong benx dongh siqv mbong. Yiem loz-ngaengc waac dongh siqv biux mengh taux dingc zuiz nyei sic, se benx yietc nyungc hlieqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Wuov zanc maaih i nyungc jaa-sic longc weic siemv zuiz, se dongh siqv ziec-dorngh caux dongh siqv bunh. Naaiv i nyungc don jienv yiem ndopv-liuh nyei laatc, biux mengh taux dingc baeqc fingx nyei zuiz. Weic zuqc yiem naaiv Laauc Yaangh nyei sic nyei mbong se benx dongh siqv mbong, bun cing naaiv deix mbong se biux mengh taux dingc zuiz nyei jauv. Yie oix yiem Kitc^lon Horngz, oix buatc taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei sic. Oix dingc biei nyungc zuiz buatc benx biei norm mborqv jaax nyei maa-cie. Se^kaa^li^yaa da'luoqc zaang da'nyeic yiemc. Da'yietv jaax cie nyei maaz siqv nyei, da'nyeic jaax nyei maaz jieqv nyei, da'faam jaax nyei maaz baeqc nyei, da'feix jaax nyei maaz jieqv baeqc ben nyei, yietc diemv yietc diemv. Naaiv deix maaz nyei setv se jienv nyei. Nqa'haav hnangv yiem Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang, mienh geh biei dauh maaz, biei nyungc setv nyei jauv. Yie hnamv daaih naaiv maiv zeiz ca'bouc. Yiem Se^kaa^li^yaa Sou, Laauc Yaangh nyei sic maaih biei norm mborqv jaax nyei maa-cie. Yo^han Sou yaac maaih mienh geh jienv biei dauh maaz. M'nziex ninh mbuo gorngv taux fih hnangv nyei sic. Yiem Yo^han nyei sou Laauc Yaangh nyei sic, maaih siqv biux mengh taux mborqv domh jaax, maaih jieqv eix leiz se domh huaang domh ngorc. Aengx maaih dauh maaz setv maengh lunx se benx daix nyei fangx. Naaiv nyungc zungv biux mengh taux nernh jiex nyei Tin-Hungh dingc zuiz nyei fangx zeiv. Da'yietv dauh maaz se haaix nyungc? Laauc Yaangh Sou gorngv taux maaih baeqc eix leiz se haaix nyungc? Yiem naaiv Se^kaa^li^yaa Laauc Yaangh nyei sic yaac maaih maaih baeqc. Nziex eix leiz se hingh jiex. Yiem Yo^han Sou Laauc Yaangh nyei sic, mborqv domh jaax nyei maaz-siqv oix liemh zeih gan jienv maaih baeqc daaih. Weic naaiv yie hnamv daaih da'yietv dauh maaz biux mengh taux Giduc nyei win-wangv. Ninh kungx bun baamh gen maaih jaav nyei taaih-baengh, weic zuqc nqa'haav oix maaih mborqv domh jaax nyei maaz-siqv daaih. Baamh gen oix mborqv domh jaax. Yie hnamv daaih mbuo corc maiv gaengh zien-zien nyei buatc baamh gen mborqv domh jaax. Mv baac yiem setv mueiz hnoi, tong lungh ndiev oix maaih mborqv domh jaax, weic zuqc da'faanh baamh mienh corc maaih orqv nyei hnyouv nor, ziouc oix mborqv domh jaax. Liuz se gorngv geh maaz-siqv nyei mienh mingh tong lungh ndiev yaac za'gengh oix maaih faanv lunc nyei sic. Ih zanc maiv maaih haaix dauh lengc jeiv nyei gorngv taux gamh nziev haic nyei domh naanc zingh hnoi. Maaz jieqv baeqc ben nyei yietc diemv yietc diemv. M'nziex Se^kaa^li^yaa buatc Laauc Yaangh nyei sic, hnangv yiem Laauc Yaangh Sou wuov dauh maengh lunx nyei maaz. Tin-Hungh bun Se^kaa^li^yaa buatc naaiv da'ziepc wuov nyungc Laauc Yaangh nyei sic, weic orn ninh nyei baeqc fingx nyei hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh oix siemv Janx fih hnangv siemv ninh mbuo nyei baeqc fingx. Se^kaa^li^yaa da'luoqc zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Yie ziouc naaic caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh, Yie nyei domh gorx aac, naaiv deix se haaix nyungc? Da'hmz yiemc. Fin-mienh dau yie, Naaiv se lungh nyei biei bung nziaaux. Ninh mbuo coqv hoqc yiem lungh ndiev nyei Ziouv nyei nza'hmien cuotv daaih. Naaiv se lungh nyei biei bung nziaaux. Yiem naaiv nziaaux nyei fin-mienh se weic zuqc biei norm mborqv jaax nyei maa-cie se fin-mienh fai yiem tin-dorngh daaih nyei hatc maaz. Mbuo mangc maiv buatc nyei douc fienx mienh, dongh souv yiem Ziouv nyei nza'hmien, muangx ninh nyei waac liuz siepv-siepv nyei cuotv mingh hnangv nziaaux, dorh ninh hatc nyei waac cuotv mingh. Singx Nzung Sou 103:20, 21 caux 104:4 yiemc. Aengx gorngv duqv nyungc se fin-mienh liuc leiz taux Tin-Hungh oix siemv Janx nyei jauv, hnangv mbuo oix zuqc buatc yiem Laauc Yaangh Sou. Ih zanc mbuo oix mangc gorngv haaix nyungc eix leiz. Se^kaa^li^yaa 6 zaang 6 taux 7 yiemc. Ging-Sou gorngv, Se^kaa^li^yaa 6 zaang 6 yiemc, Maaih jieqv wuov jaax maaih cie mingh baqv bung, maaih baeqc wuov jaax mingh fai bung, maaih jieqv baeqc ben nyei yietc diemv yietc diemv wuov jaax mingh naamh bung. 7 yiemc, Naaiv deix maaz cuotv daaih beqv jienv oix mingh zaah baamh gen. Fin-mienh ziouc gorngv, Gunv mingh aqv. Mingh zaah lungh ndiev. Ninh mbuo ziouc cuotv mingh zaah gormx lungh ndiev. Maaih jieqv caux maaih baeqc oix cuotv mingh baqv bung guoqv. Maaih jieqv baeqc ben nyei yietc diemv yietc diemv oix cuotv mingh naamh bung guoqv. 8 yiemc, Fin-mienh aengx heuc jienv gorngv mbuox yie, Mingh baqv bung nyei maaz bun Ziouv yiem baqv bung nyei deic-bung ga'qiex fiuv. Mbuo zaah mangc yangh yinh nyei waac Ging-Sou, yangh yinh nyei Ging-Sou maiv maaih haaix dauh maaz cuotv mingh fai bung, weic zuqc naaic bung se benx Mediterranean koiv, yaac maiv maaih maaz cuotv mingh dong bung. Wuov bung benx Aa^laa^mbie Deic-Bung-Huaang. Ninh mbuo cuotv mingh baqv bung caux naamh bung, dongh benx I^saa^laa^en nduqc diuh jauv mingh taux baamh gen nyei ziex norm dorngx. Naaiv bun cing ninh mbuo oix cuotv mingh buangv lungh ndiev. Tin-Hungh oix siemv baqv bung guoqv se Latv^sie, caux naamh bung guoqv se I^yipv. Mv baac yiem naaiv geh maaz maiv zeiz jienv sic. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc domh naanc zingh hnoi maaih nyei sic. Geh maaz cuotv mingh wuov dauh m'jangc mienh oix hingh jiex yaac zoux bun baamh gen taaih baengh nyei. Baamh gen hnamv daaih benx 1000 hnyangx nyei lungh ndiev aqv. Mv baac zien nor, benx domh naanc zingh hnoi, nqa'haav maaih baeqc cuotv mingh, liemh zeih oix maaih mborqv domh jaax nyei maaz-siqv daaih. Tong lungh ndiev mienh oix mborqv domh jaax. Liuz domh huaang domh ngorc nyei maaz-jieqv oix daaih. Nqa'haav mborqv domh jaax oix maaih domh huaang domh ngorc, domh wuonh baengc caux daic nyei jauv, dongh benx da'feix dauh maaz, setv maengc lunx nyei jangx-hoc. Doix ngaanc nyei se yiem Se^kaa^li^yaa buatc laauc yaangh nyei sic, mbaih fai maiv mbaih jienv mingh se maiv longc jienv. Mv baac jienv nyei se Tin-Hungh oix siemv maanc fingx mienh. Da'feix dauh maaz biux mengh taux wuov deix dingc zuiz nyei jauv. Taux domh naanc zingh hnoi oix cuotv daaih naaiv deix yietc zungv sic. Naaiv se dongh Se^kaa^li^yaa buatc 10 nyungc laauc yaangh nyei sic setv mueiz nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc taux Ziouv gengh oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo oix mangc taux tengx Yo^su^waa ndongc jienv jiem-ningv zoux jangx-hoc. Mbuo mangc taux yiem Se^kaa^li^yaa nyei ndo wuov ziangh hoc cuotv daaih nyei jauv. Yiem Se^kaa^li^yaa 6 zaang 9 taux 10 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, 10 yiemc, Meih mbuo oix zuqc mingh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nzuonx daaih nyei mienh, Hen^ndai, To^mbi^yaa caux Ye^ndaa^yaa wuov, zorqv jiem nyaanh dongh wuov hnoi yaac oix zuqc mingh Se^fan^yaa nyei dorn, Yo^si^yaa nyei biauv. Naaiv mbuo maaih yiem Mbaa^mbi^lon daaih nyei buo dauh m'jangc mienh nyei mbuox. Ninh mbuo maiv duqv caux jienv i guanh daaih wuov jauv mienh nzuonx I^saa^laa^en. Mv baac ninh mbuo ganh daaih. Hen^ndai naaiv norm mbuox eix leiz se henv haic. To^mbi^yaa eix leiz se Tin-Hungh nyei kuv sic. Ye^ndaa^yaa eix leiz se Tin-Hungh hiuv nyei. Dorh naaiv buo norm mbuox daaih gorngv zorpc jienv bun cing Tin-Hungh hiuv duqv ei ninh nyei kuv sic. Ninh jiex hnyouv oix bun ninh nyei hungh faaux weic ninh nyei domh qaqv henv haic oix zoux naaiv kang sic. Naaiv deix sic se benx hnangv ndongx jienv njiem-ningv zoux jangx-hoc, yaac benx hoz nqaang Giduc daaih weic gunv baamh gen nyei fangx zeiv. Se^kaa^li^yaa 6 zaang 11 yiemc. Dorh naaiv deix jiem nyaanh zoux norm ningv yaac tengx Yo^saa^ndatc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh ndongc jienv m'nqorngv. Mbuo buatc naaiv se guv guaix haic. Weic haaix diuc ninh mbuo zorqv jiem-ningv ndongc jienv Yo^su^waa domh sai mienh nyei m'nqorngv, maiv ndongc Ze^lupv^mbaa^mben, Ndaawitv nyei zeiv-fun, nyei m'nqorngv? Weic zuqc wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh oix oix liepc Ndaawitv nyei zeiv-fun faaux daaih gunv. Zien nyei dongh Ziouv Yesu Giduc aengx nzuonx daaih liepc ninh nyei guoqv wuov zanc, jiex mingh oix ndongc Ndaawitv nyei ningv wuov dauh se benx Ziouv Yesu ganh. Mv baac zorqv ningv bun domh sai mienh ndongc se benx guv guaix haic nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh bun nqoi orn hungh caux sai mienh nyei jauv. Yiem zuqc Yo^su^waa domh sai mienh zoux div ih zanc, mbuo nyei domh sai mienh, Ziouv Yesu Giduc, Hipv^lu Sou yaac mbuox mbuo hnamv mangc gaax mbuo hlo jiex nyei domh sai mienh. Giduc daic aengx nangh daaih liuz faaux tin-dorngh. Ninh se mbuo hlo jiex nyei domh sai mienh, bieqc da'nyeic kang mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz maengx wuov qongx. Ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx zuov jienv wuov zanc ninh nyei win-wangv oix zuqc zoux benx ninh nyei lorngx zaux nyei dorngx. Ninh oix daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Naaiv zaang biux mengh faaux weic zoux hungh nyei fangx zeiv. Mbuo zaah mangc yiem Se^kaa^li^yaa Sou aengx maaih haaix nyungc sic? Nqa'haav ninh buatc laauc yaangh nyei sic, dongh gorngv taux Tin-Hungh siemv ninh nyei baeqc fingx caux yietc zungv Janx. Liuz mbuo ziouc buatc Giduc nzuonx daaih ndongc ninh nyei hungh ningv, zoux maanc hungh nyei Hungh caux maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo zaah mangc Ziouv Yesu Giduc zoux nyei buo nyungc gong. Da'yietv, zinh ndaangc 2000 hnyangx wuov ninh daaih zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh daaih benx baamh mienh weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih caux yie nyei zuiz, biux mengh Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Meih caux yie yiem naaiv norm hnoi, ninh zoux Tin-Hungh nyei sai mienh. Ninh faaux tin-dorngh nyei hnoi, ninh bieqc da'nyeic kang mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz maengx wuov qongx, bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Ninh dorh ninh ganh nyei nziaamv weic zuoqc mbuo nyei zuiz. Ih hnoi ninh tengx mbuo tov Tin-Hungh, mbuo baamz zuiz ninh oix zuqc siemv. Mv baac se gorngv mbuo nyiemc zuiz, ninh zoux mbuo nyei domh sai mienh yiem naaic fu-sux weic mbuo. Hoz nqaang maaih hnoi ninh aengx nzuonx daaih. Laauc Yaangh Sou gorngv cing haic, ninh oix daaih zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Giduc zoux buo nyungc gong se douc waac mienh, da'nyeic sai mienh caux zoux hungh. Naaiv se Giduc zoux nyei gong weic mbuo. Yiem naaiv aengx beiv Giduc caux ganh nyungc jauv. Se^kaa^li^yaa 6 zaang 12 yiemc, Ging-Sou gorngv, Oix zuqc mbuox ninh, Mangc maah! Maaih dauh mienh mbuox heuc Nquaah, weic zuqc ninh oix yiem ninh nyei dorngx hiaangx jiez daaih. Ninh yaac oix ceix Ziouv nyei biauv. Mbuo heuc Nquaah cuotv cunx maiv zeiz Yo^su^waa nyei mbuox, mv baac benx heuc Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Zinh ndaangc 2000 hnyangx ninh daaih baamh gen benx hnangv yiem ndau-nqaai cuotv cunx heuc Nquaah wuov dauh. I^saa^yaa 53 zaang 2 yiemc. Ninh benx baamh mienh daaih lorz zuqc Lomaa Janx gunv jienv nyei guoqv. Naaiv se baamh gen gauh mbuoqc horngh jiex nyei sic. Ninh zuqc heuc Nquaah, dongh yiem zoux ndeic nyei mienh, Jetv^si cuotv daaih. Weic zuqc wuov zanc Yesu cuotv seix, Ndaawitv nyei zeiv-fun nyei maengc ndortv njiec aiv benx mienh jomc mienh. Ziouv Yesu cuotv seix daaih jomc yaac maiv maaih mengh hoc. Ninh za'gengh benx yiem ndau-nqaai cuotv daaih nyei cunx. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih benx Nquaah wuov dauh cuotv cunx. Naaiv nzunc mbuox heuc Nquaah wuov dauh oix gunv baamh gen, weic zuqc ninh oix yiem ninh nyei dorngx hiaangx jiez daaih. Ninh yaac oix ceix Ziouv nyei biauv. Tin-Hungh ceix bun hnangv naaiv, weic orn mienh zoqc nyei hnyouv. Ninh mbuo njiec qaqv siang-ceix Ziouv nyei biauv. Mbuo buatc yiem Hakv^gai Sou, weic ninh mbuo hnamv nor, Ziouv nyei biauv faix maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac Tin-Hungh mangc ninh nyei biauv m'daaih benx nduqc norm Ziouv nyei biauv. Maiv gunv ninh mbuo zoux jiex camv norm nyei, hnangv da'yietv yiem deic-bung-huaang nyei ndopv-liuh. Da'nyeic, Saa^lo^morn ceix daaih nyei singx dinc. Da'faam, Se^lutv^mbaa^mben ceix daaih nyei singx dinc. Da'feix, Helotv ceix daaih nyei singx dinc. Da'hmz, yiem domh naanc zingh hnoi nyei singx dinc. Da'luoqc, 1000 hnyangx nyei lungh ndiev nyei singx dinc. Tin-Hungh funx naaiv deix yietc zungv singx dinc benx hnangv nduqc norm Ziouv nyei biauv. Maiv zeiz Se^lutv^mbaa^mben nyei mv baac benx ganh norm Ziouv nyei biauv. Ninh gorngv ninh zoux dingc gorngv singx dinc maaih fai maiv maaih eix leiz wuov dauh. Naaiv yaac yiem ninh nyei nza'hmien caux jiex hnyouv oix zoux nyei jauv. Maaih camv dauh mienh nzauh nyei fiev fienx taux yie gorngv, yie maiv haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh. Yiem Se^kaa^li^yaa nyei lungh ndiev zengc njiec nyei mienh yaac hnyouv namx nyei hnangv naaic nor heuc. Ninh mbuo buatc hnangv ganh siang-ceix nyei singx dinc maiv haih beiv duqv Saa^lo^morn ceix daaih nyei. Mv baac Tin-Hungh caux ninh mbuo lengc jeiv nyei gorngv, ninh mbuo siang-ceix nyei singx dinc se benx ninh nyei za'eix. Ninh ganh se dongh dingc gorngv naaic ndongc haaix nyei jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv maiv gunv mbuo hnamv daaih mbuo ganh maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nor, gunv a'hneiv buangv hnyouv nyei zoux. Hakv^gai caux Se^kaa^li^yaa njiec qaqv mbuox yaac orn baeqc fingx nyei hnyouv gorngv, meih mbuo zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei zeiz nyei. Naaiv buatc faix nyei mv baac benx Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh ganh dingc daaih nyei singx dinc cingx daaih benx domh singx dinc. Taux Ziouv Yesu Giduc aengx nzuonx daaih liepc ninh nyei guoqv nyei hnoi, mbuo ziouc oix buatc hnangv naaiv nor. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv faix fai hlo maiv longc jienv, maaih mengh fai maiv maaih mengh maiv longc jienv, mv baac se ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Mangc maah! Maaih dauh mienh mbuox heuc nquaah. Tin-Hungh gorngv taux Ziouv Yesu Giduc benx nquaah wuov dauh, se maaih biei diuh jauv. Da'yietv diuh, weic zuqc heuc Ndaawitv nyei nquaah wuov dauh. Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix heuc Ndaawitv liepc baengh fim nyei cunx. Ninh oix zoux hungh gunv yaac longc cong-mengh zoux. Ninh yaac oix yiem deic-bung zoux baengh fim zoux duqv horpc. Ye^le^mi nyei 13 zaang da'5 yiemc. Giduc zoux hungh, Ndaawitv nyei nquaah wuov dauh. Da'nyeic, ninh zuqc gorngv taux benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou nquaah wuov dauh. Hnangv mbuo buatc yiem Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'8 yiemc, O Yo^su^waa domh sai mienh aac, meih caux zueiz jienv meih nyei nza'hmien nyei doic se zoux jangx-hoc longx nyei sai mienh. Mangc maah! Yie oix dorh yie nyei bou, dongh maaih mbuox heuc nquaah wuov dauh daaih. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'8 yiemc. Yiem da'faam nyungc, yiem naaiv Se^kaa^li^yaa da'6 zaang 12 yiemc, ninh zuqc heuc maaih dauh mienh mbuox heuc nquaah. Yiem da'feix nqa'haav laai ninh benx Ziouv oix bun cuotv daaih nyei cunx. Taux wuov hnoi Ziouv oix bun cuotv daaih nyei cunx nzueic njang-laangc haic. Deic-bung cuotv nyei gaeng-zuangx oix bun yiem I^saa^laa^en duqv maengc cuotv nyei mienh longx hnyouv yaac duqv njang-laangc haic. I^saa^yaa da'4 zaang da'2 yiemc. Yiem Siang-Ngaengc Waac biei buonv kuv fienx sou fih hnangv nyei fiev taux Ziouv Yesu, fiev taux Ziouv Yesu nyei biei nyungc fangx zeiv. Matv^tai nyei kuv fienx fiev taux Ziouv Yesu zoux hungh, Ndaawitv nyei nquaah wuov dauh. Maako nyei kuv fienx fiev ninh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei bou, nquaah wuov dauh. Lugaa fiev nyei kuv fienx gorngv taux Yesu zoux dunh yunh nyei m'jangc mienh. Ninh nyei mbuox se nquaah wuov dauh. Yo^han kuv fienx yaac gorngv taux Ziouv Yesu zoux Ziouv Tin-Hungh nyei nquaah, Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv se Ziouv Yesu longx haic nyei fangx zeiv, dongh ninh benx baamh mienh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc weic njoux meih caux yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Se^kaa^li^yaa da'6 zaang 13, 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Dongh naaiv dauh oix ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Yie oix duqv hungh nyei njang-laangc. Ninh oix zueiz jienv ninh nyei weic gunv, aengx zueiz ninh nyei weic zoux sai mienh. I nyungc jauv yaac horpc fim dongh eix nyei zoux. 14 yiemc. Wuov norm ningv oix zuqc an jienv zaangc Ziouv nyei biauv weic jangx Hen^ndai, To^mbi^yaa, Ye^ndaa^yaa caux Se^fan^yaa nyei dorn, Yo^si^yaa. Dongh naaiv dauh oix ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Naaiv dauh se jomc yaac maiv maaih mengh nyei cunx fai nquaah wuov dauh oix hlo jienv faaux. Dongh naaiv dauh oix ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Naaiv benx 1000 hnyangx lungh ndiev nyei singx dinc. Giduc oix zueiz ninh nyei weic gunv jienv yaac maaih dauh zueiz ninh nyei ga'hlen weic zoux sai mienh. Ninh zoux hungh caux sai mienh. Ninh ganh yietc dauh mienh mv baac zoux i nyungc gong. Wuov norm ningv oix zuqc an jienv zaangc Ziouv nyei biauv weic jangx. Yo^su^waa maiv duqv ndongx naaiv deix jiem-ningv. Ninh mbuo zorqv ndongx jienv ninh nyei m'nqorngv weic zoux jangx-hoc hnangv. Nqa'haav oix zuqc zorqv naaiv deix jiem-ningv ndongx jienv singx dinc nyei fong muonh weic jangx taux Me^si^yaa oix daaih. Ninh maiv daan zoux hungh yaac zoux sai mienh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih gorngv taux Se^kaa^li^yaa 6 zaang 1 daaih taux 14 yiemc. Ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun yie mbuo mengh baeqc yaac haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Maaih ziex norm dorngx dongh aqc duqv bieqc hnyouv yaac aqc duqv porv mengh. Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh benx fin-saeng, meih ganh zoux Njoux Ziouv, meih ganh caux yie mbuo dongh yiem. Tov meih ganh aengx tengx njaaux, tengx yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, dongh yie mbuo doqc yaac zaah mangc Ging-Sou nyei ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz weic ceix mbuo nyei sienx fim, weic mbungh jienv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Yie mbuo hiuv dingc Ziouv aengx oix daaih da'nyeic nzunc, yaac Ziouv oix liepc oix dingc baamh mienh nyei zuiz. Sienx meih nyei mienh ziouc yietc liuz duqv caux meih yiem. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih jorm hnyouv, haih gan longx Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou oc. Deix hnoi mbuo aengx buangh jiex, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, shalom. Mangc ziepc nzaangc jaax zueih haic jangx taux Ziouv ganh siev maengc weic yie. Norm-norm ziangh hoc Ziouv Yesu cing-nzengc, tengx yie biaux ndutv zuiz-nipc. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv hnamv yie gengh camv haic. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv nyiemv siev ganh weic yie. Haaix zanc yie buonc taux Ziouv orn hnyouv, Ziouv nyei en buangh yie hnyouv. Ziouv ganh nyei buoz sorn yie nyei wuom-mueic, tengx yie maengc wuonv faaux daaih. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv hnamv yie gengh camv haic. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv nyiemv siev ganh weic yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。